Oké. Goedemorgen, meneer Monus. Nownow de na voor 7:30. Kijk hoe Wageningen eruit ziet. Mi no denki taki yu e si wan oso. Of Matsale, yu e si oso no? Yu e si oso fu Wageningen no? Mi wani sabi pe yu poti a dozer, want na dati mi e rij go luku nownow de. Èn efu mi no si en, dan yu mag sabi tak' broki o tapu. Want taki nanga du a no wan yere. Mi kon weri fu unu kba. Un sabi nyan moni. Yu sabi toch, jullie hebben niks te maken, luku. Un sabi nyan moni, hè? Teki den owrusma moni. Luku. A mma srefi, luku. A Digicel mma srefi yu no man si. Mi gado yu. Luku. Luku dya fa a man dya e rij. 10. 5. Man no man rij tranga. A man no man rij wan normaal rij srefi. Luku dya, Wageningen, hè. Wageningen. Yu sabi omeni sma kmopo uit oso ini den neti gwe fu go sribi pe den kan hari bunbun blo? Weet je hoeveel mensen in Wageningen zijn die bezig zijn met dialysering? Luku bun. Luku. 7:30 mamanten un de, luku dya. Kijk hoe het eruit ziet. Luku Matsale. Kon leg mi uit pe yu saka dozer. Want yu e saka dozer a gersi leki un sabi a presi. Dati mi wani sabi. Un sabi a presi? We na don e taki dya nanga unu. Un abi bunbun problem nanga mi. NCCR kon no? Fu san? Un kba nyan lanti moni now, un abi go suku pe un mus go poti den moni fu kon yepi den sma fu Wageningen. Of na stemming dei yu wani un sabi mi? Santokhi kon toch, a kon na mi oso, ya, wi o seti en. Wi o seti en. Wi o seti en gi en granpa. Yere? Luku dya. Luku omeni sma de ini Wageningen dape nownow den e pina, luku. Net mi kmopo ini mi oso, mi no man blo. Luku mi, yu e yere mi sten srefi, Matsale. Yu e yere mi sten, sowan tyin dorpu dati toch un no man yepi den sma. Stemming dei un sabi den sma fu Wageningen nomo. Stemming dei nomo, baka dati jullie hebben geen moer te maken met mensen van Wageningen. Wi abi RR dape ini Wageningen, wi abi DR ini Wageningen, wi abi DC ini Wageningen. Noti. Nul, zero. Te den sma disi e go suku yepi na unu, wat zeggen jullie? Ja, we gaan nog bekijken. Pe ala den moni de san de ini a staatskas de? Pe den de? Fu kon yepi den sma fu Wageningen. A tyenso AOV san den owrusma e kisi, yo, mi gado, yo. Tyenso moni, now den mus go pai datra. San den sma mus nyan? Dresi srefi diri so. Dan luku wan tyin hulp fu yu bied den sma fu Wageningen aan, èn moro fu soso owrusma de na Wageningen nownow de. Luku dya. Taigi mi, Matsale. Kon taigi mi. Yu e weri mi ede, Matsale, yu e weri mi ede. Opo un kowlo tempo no man. Opo un tempo no, na kiri wi o kiri den sma fu Wageningen of san? Te wi o bigin du wreed toch, dan yu o feni tak' un fokop. Wi o tapu a broki, èn te wi o tapu a broki, yu mus luku bun un no broko a broki wan fu den tu. Wakti. Un no weri mi ede. Un kon yepi den sma yere, mi man. Un kon yepi den sma yere. Brunsi ben prei, un meki a helikopter man. Un frei saka kon luku no. Kon yepi den sma no man. Want a now na kosi mi mus kosi toch, luku dya. Luku wan sani dya. Un denki tyenso no man. San wan no libisma no? Wan no libisma no? Dati mi wani sabi. Of na leki dagu un e si den sma fu Wageningen, ma un wani nyan fu Wageningen no? Stemming dei un wani kon na Wageningen no? Wi e kon bigin taigi un du yere. No wan politiek partij no abi kon na Wageningen. Ai, want dati disi na san wi e si kba, dati den Wageningen sma ai mus opo now. Ai, no wan man no abi kon meki no wan propaganda na mi oso, want na gewoon mi o bon kon tu isri naki unu nanga ston. Un no sabi. Omeni owrusma e ferdini, e kisi fu AOV, yon. Dan now fu a smoko disi den sma mus go pai datra fu a mun disi. A mun disi, Matsale, a mun disi. Omeni moni o tan abra te den sma mus go pai datra, go luku datra oso nownow di mamanten dya. Masra, rij kon na Wageningen kon luku omeni sma de na datra oso. Dati mi wani sabi. Kon luku. Kon luku omeni beibi de na ati oso nownow de. Un no sidon e fon blasti futu drape. Want na nownow un e wermi ede. Un e wermi ede. Skoro tapu kba, luku. Ei boi, ei masra. Betre, ei, un no wermi ede ere. A bun. Un no man feni yepi no, ma un sa fufuru a moni dape na den kasi. Ala man e sidon e fon den futu. Un tan fon, dan un o volg action. Dan un o si dadelijk fa den futu fu unu o lusu drape. Luku dya. A skowtu srefi no man rij, luku, luku. A skowtu kon nanga en eigi wagi kon wroko, a no man. A e rij safri. Luku a sani dya. Luku dya. Luku a yuru disi, yongu. 7:45 un e go luku, 7:45. Luku fa a gersi. Luku. Kijk no. 7:45. Na 10 meter na mi fesi nomo mi si a wagi, baka dati mi no si en moro. Luku, a man e rij nanga krepel. Maar waar zie je het? Waar? Luku a sani dya. Soms mi e luku tu, mi e denki wan sani. Omeni moni wan AOV'er e kisi? Dan now a sma, a owru sma dati mu go pai datra now fu a gezondheid fu en. A sma mu nyan ete. A sma mu abi wan pikin moni fu kan survive ete fu kon miti a tra AOV mun moni. Dan nanga smoko di sani de, san a sma e hori, san a sma e nyan. Oh. Boi. Un no mus frei a loktu ere. A no loktu un mus frei. Un mus frei a gron. Dan un o sabi fa a libi style de. Wan sani mi kan bigin taigi unu. Un no firi unsrefi geweldig, un no firi unsrefi bigi drape. Omdat un na minister, of unu na odi hel wat, of vicepresident, of sortu kaw tere mus hari, of sortu tere mus hari kaw, of sortu skapu mus hari trawan. A no e wroko ere. A no e wroko. Constant Wageningen sma de na ati oso siki. Dan wan datra nomo de. Oh. Yu sabi o snel un bo wroko? Te un yere tak' wan bigi lai cocaïne saka ini Wageningen, dan 20.000 skowtu bo de dya toch? Ya toch? Moi tori man. Mi e luku unu. Mi e luku unu. Luku dya. Luku a sonde leti na en baka, luku dya. Dan luku fa a si eruit, luku dya. Son opo kba, langa ten. Luku a smoko. Moi tori man. Ga jullie zo door. Dan un o yere a film ete, luku dya. A Digicel mast de dya. Dan niet eens 30 meter fu en mi e snapu. E meki a video disi, luku dya, luku a mast dya. 30 meter. Dan mi no man si a mast bun. Luku en. Dan efu a wan mast leki echte, echte origineel mast toch, na wan tra, wan syatu mast. Dan luku dya, yu no man si en. Kijk hier. Luku dya. Meneer Jones, kisi James gi mi. James Crisilo. Ibu Jones. Den man nanga den man dati wroko. Mi wani sabi pe den man dati de. Mi abi den man dati fanowdu. Ya man. En yu mag gi James Crisilo mi nummer, hè? Meneer Monus. A sani disi o go na TBN Alert ook tu. Ala sei. Ai, want dan mi ede kon span kba. No, tide na kosi toch, want dan mi mus fu kosi toch, mi ede span toch. Yu e begrijp? Omdat mi e sari den owru sma, son sma dape abi, un abi beibi yongu, beibi. Oh. Ai man. Yu moi tori man. Beibi den.